Bahay asek sita tuile yakni tok tuino tok harokni khuksa khorang bai pathor krak mawo khiklai rui srapsa baino nini yakni tok tui kahamno kahamano nini buskangono phatiwi kupurui resarmano nung nuguima tonglang tamo asek dasian kereyunglang tei tui tongnani hamalogui manjaba unglang asek playground kahamo football thangnai ungyawi football sunamui khitarui thangjaklang omo haikeno tai asa bwkhak tuikhe dafung bokongrok tansulaimang tabukhe dafung bokong romjaknai se grekha ahaikese hamalok suklai manya bai bebak dafung rokno rasulai tabukhe dafung romjaknai jagase gărui ongui pailang sini bukhugo chwngno kapai khalaikya tuio wapisa kosok tuikhe sini tabuk bebakno kosokjak sini bebakno erengno ungkha tai erang baino belai kaham ungna tongmao belai sitra lamano chonghui ma nalailang hamalogi mansuklaya bai tei sini yakbai tei yathekbai unfaithful ungma bai khuk tuiram prajak khukbai bebak jagaono kokto sanai haibano abo khuk ramprajakno ungsinai arose chwngno khiklai rwkhnabla football no chwngse thangna tongmano tabukle chwngse tei phainai generation se football swnamui thangjakmang tongsinai bla so sad